¿Sabías que hay un animal que puede transformar su entorno como si fuera un ingeniero civil? Mira esto, lo que ves aquí es una impresionante presa hecha por castores. Estos roedores asombrosos tienen la increíble habilidad de cambiar el curso de un río para crear su hogar. De hecho, son los únicos animales, además de nosotros, que hacen modificaciones tan drásticas y a gran escala en la naturaleza. Increíble, ¿verdad? Utilizan troncos, ramas, lodo y piedras para construir estas complejas estructuras que no solo les sirven de refugio, sino que también crean humedales llenos de vida para otras especies. Es como si tuvieran su propia empresa de construcción. La próxima vez que veas una presa así, recuerda que no es solo un montón de madera, es una obra maestra de ingeniería animal. Si te ha sorprendido el talento de los castores, dale like y sígueme para más curiosidades del mundo animal.